Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma n wass-agi-nni n lexmis 22 yulyu 2021, anda wen-id-ḥawceɣ kra isallen sya u sya, u diɣenni ad d-nawi ɣef kra n temsal i ɣ-yeɛnan, i ken-yeɛnan imahat, ladɣa wid izedɣen yid-neɣ dakini, ama di Tizi Uzzu, ama di tmurt n Leqbayel. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi yiwet yiwet, tadwilt-akini spéciale, c'est pas en direct, ad wen-iniɣ surfut-iyi i tikkelt nniḍen, ṣebṛewt-aɣ, azekka, ma yebɣa Rebbi, imi ara turar la JSK akked Relizane, ad d-yili direct, u tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tekkim yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ ihi, ad d-nawi isallen n wass-akini, n wass lexmis, 2021, 22 juillet 2021. Tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ. Tamezwarut ad d-nawi ɣef lḥala n tegnawt. Akka ad s-nini, ad tt-nebnu s lḥala n tegnawt, acu ɣef yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal s waṭas daki ɣur-neɣ. Ɛeddant lḥamu, iɛedda tiseddarin, 40 tseddarin, en général, 42, 43, généralement, ass-akini, dakini, di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, axaṭer c'est un couloir, yeḥma lḥal ass-akini, u ad yeḥmu azekka diɣenni, u ad yeḥmu slazekka. Yeḥma azekka, imahat d ayen ara d-yawin kra n weɣbel ɣef temlilit ara d-yilin gar la JSK akked Relizane di Relizane, imi, ɛla ḥsab srabes la météo, qqaren azekka tameddit, tiseddarin n lḥamu ad awḍent 41, 41 degrés, 41 tseddarin tameddit n wass. Ṣṣbeḥ ad tili cwiya 24, 25 d asawen. Ma d, akken teẓram, Relizane neɣ Xmis Melyana, ruḥ-d akkenni, Blida ar Tizi Uzzu, d yiwen ukulwar yeḥman deg unebdu, akka daymen i tḍerru. Timlilit ihi ad d-tili azekka, ilmend n wass wis 33 tilɣuɣa, ad d-tili di Relizane ɣef 6 tmeddit, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben, ad d-nawi fell-as, ladɣa ayen i d-yenna Denis Lavagne. Meɛna uqbel aya, ad d-nesmekti kan belli imyuraren n la JSK uɣalen-d ɣer les entraînements iḍelli, wass n larebɛa, bac ad heggin timlilit-akini n tilɣuɣa gar la JSK akked Relizane di Relizane, ad d-tili temlilit deg unnar umi qqaren Zuɣari Ṭaher, d yiwet n temlilit ara yesselḥun les arbitres umi qqaren Ɛwina, Ben Ɛisa, Ḥerzi akked Tuderbala. D wigi d imfaragen neɣ les arbitres i d-xeyyer la commission, la FAF, bac ad selḥun timlilit-akini. D yiwet n temlilit anda Denis Lavagne yeɣra-d i kra n yismawen, u llan wid ur d-ittekkin ara, ladɣa Ḥemrun, nwala-t i la liste n wid i d-ikonvuki, ur yettekki ara, balak imahat imi yella leḥzen di taddart-is, imi yewweḍ leɛfu Rebbi Nurdin Saɛdi, ad t-iṛḥem Rebbi, fi ttṛeḥmen aṭas n wudmawen n waddal, n waddal en général, n waddal n ddabex uḍar, yettwanḍel iḍelli di taddart-is, d taddart n Ḥemrun en même temps, donc ad yili ẓẓay bac ad iruḥ ɣer Relizane, balak d taki d l'explication i d-nufa, acu ɣef ur yeddi ara Ḥemrun ar dihin. Ma d wid i d-ikonvuki nniḍen, yella Benbuṭ, Remḍan, Ayat Ɛebdeslam, Tizi Buɛli, Suyad, Ben Crifa, Mebarki, Kerrum, Ḥedduc, Ben Cɛira, Uqasi, Ben Ɛebdi, Buleḥya, Harun, Ṭubal, Nezla, Ɛerfi, akked Boualia. D wikini i d imyuraren d-ikonvoki Denis Lavagne bac ad d-ikkin di temlilit-akini gar Relizane akked la JSK, ilmend n wass wis 33 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ad d-nini kan diɣenni timlilit tamezwarut i d-yellan i la saison akini, useggas akini, gar la JSK d Relizane, terbeḥ-itt JSK d akini deg unnar umenzu n novembre, s yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ la 14e journée. Donc, ncallah, azekka, pourquoi pas de confirmer ad d-terbeḥ dihina, u ad dihina la JSK. Ad d-nini kan Relizane tuɣal teǧhed tineggura-yakini, timliliyin-nnes tineggura terbeḥ-itent merra, azal n rebɛa temliliyin i terbeḥ, donc, ad tt-iṣɛib lḥala, u d Denis Lavagne i d-wwin awal zdat la chaîne, di la chaîne web la JSK, di la page Facebook-ines diɣenni, yewwi-d awal ɣef temlilit-agi, yettwasteqsa, yenna-yas ad teṣɛeb temlilit-akini, meɛna nekkni ad nkemmel la dynamique-akini, ad nerbeḥ au maximum timliliyin i d-itteddun. Terbaɛt n la JSK yewwḍen akkagi tura ɣer Relizane, terza ɣer yiwen usensi umi qqaren asensi Mina, anda ttawilat akk i tellan, ɛla ḥsab la communication n la JSK. Ffɣent-d ttṣawer dinna, anda annar yezga-d deffir l'hôtel akk-ya, deffir l'hôtel, donc ur ttneɛtaben ara les joueurs imi ara neqqlen di tama ɣer tayeḍ. Nniɣ-awen Denis Lavagne yenna-d, nekkni ad nkemmel la dynamique akini, imi terbeḥ la JSK, xas texdem un match nul dagi contre Nnahd, mais ad tkemmel la dynamique imi d-terbeḥ dihina di Qsenṭina contre CSC, yenna-d nekkni iswi-nneɣ, c'est la qualification à les coupes, la confédération, lmeɛna-s ama de la coupe de la CAF, ama de la Ligue des Champions. Amek, bien sûr, yenna-d tura akkagi imyuraren sɛan, non, ils sont ttɛicen dans un enthousiasme, meɛna yeqqel-iten-id wul ɣer rrbeḥ, ar turarin lɛali. Yenna-d nekkni tarbaɛt-nneɣ, xas akka Relizane, imi t-isteqsa win i d-ixedmen le flash info, Karim, donc Karim i s-qqaren, donc imi d-ixdem le flash info, isteqsa-t, yenna-yas quand même Relizane attan tuɣal-d mliḥ teǧhed, terbeḥ timliliyin-nnes tineggura, yenna-yas ula d nekkni à l'extérieur, nous sommes performants, yenna-d ad nfak timlili, ad nfak, amek i s-qqaren, la saison, akken une belle saison, yenna-d on va remporter un maximum de matchs. Voilà d acu i d-yellan, i nezmer ad t-id-nini ɣef la JSK ass-akini. I la revue de presse wwin-d ɣef uheggi bac ad bdun tura, akken teẓram, itteddu-d le mercato, itteddu-d même le contrat n Denis Lavagne, ma yella amek, ma ad ikemmel neɣ xaṭi, qqaren imesǧernanen neɣ ineɣmasen neɣ yiɣmisen, wwin-d ɣef wayakini, ama d Buteur, ama d Compétition, ama d wiyeḍ, wwin-d belli Denis Lavagne akked la direction n la JSK ad bdun ad hedren ɣef temsal-akini, mbeɛd mi ara tɛeddi la Coupe de la Ligue. Mačči ḥaca kan Denis Lavagne, ula d kra n yimyuraren fuk le contrat-nsen, ula d nutni ad bdun ad hedren ɣef temsalt-akini. Voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini. Timliliyin n uzekka, ma tebɣam ad d-nawi fell-asent. D acu n temliliyin ara d-yilin? Kul yiwet yesɛa udem, azal-is diɣenni, axaṭer tura nessaweḍ ar yiwet tegnit anda llant kra n temliliyin ay iceɣb-itent lḥal ɣef la tête du classement, bac ad fakkent di le podium. Tiyiḍ iceɣb-itent lḥal i taggara neɣ la dernière place di le classement, bac ur ɣellint ara ɣer la Ligue 2. Donc, timliliyin ara d-yilin azekka. Azekka ɣef 5:45 di Burǧ Buɛrariǧ ad d-terzu Tlemsan. Ɣef 6, la JS Ṣawra ad terzu ɣur-s Cclef. Ɣef 6 dima, Relizane ad terzu ɣur-s la JSK. Ɣef 6 dima, Mdiya ad terzu ɣur-s Paradou. Ɣef 6, CRB ad turar nettat d Magra. Timlilit akini ad aɣ-id-tbeggen, ncallah, ad tt-id-tilivizin bac ad nwali amek i tetturar Magra, ma yella ad d-tbeggen urar-is neɣ ad teffer i taggara n la Coupe de la Ligue. Ad turar, akken teẓram, d la JSK. Ɣef 8:30, ad turar Lmuludya n Wehran akked CSC. Di Lezzayer Tamaneɣt, deg unnar Ɛumer Ḥemmadi, ɣef 8:30 ad d-terzu Biskra ɣer l'USMA. L'USMA i d-yuɣalen tejhed mliḥ. Ɣef 8:30 dima, Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s la JSM Skikda. Ɣef 8:30, Belɛebbas ad terzu ɣur-s Nnahd. Ɣef 9, d timlilit ara iṣeɛben diɣenni gar Ɛin Mlila akked l'Entente de Sétif. L'Entente de Sétif ad tewwet lmeǧhud-is bac ad d-tawi tlata tneqqiḍin di Ɛin Mlila, bac akken ur tt-id-tqeṭṭeɛ ara CRB, xas yeɛni CRB tesɛa un match en retard diɣenni, nettat akked la JSK. Nettat akked la JSK, akken diɣenni l'USMA tesɛa un match en retard, nettat akked la JSK. Donc, d wikini timliliyin imahat ara yeɛnun la JSK, takin CRB akked Magra. CRB, bac ad tẓer JSK amek ara turar yid-s di le match en retard, imahat ad d-yeɣli ama le 31 juillet neɣ le 4 août. Akk diɣenni NC Magra i d wara turar timlilit n taggara n teqbuct n la Ligue, akken teẓram, kul yiwet ad tebɣu ad tawi ama JSK ama d Magra. U Sṭif, timlilit n Sṭif akked Ɛin Mlila, ad terzu ar Ɛin Mlila Sṭif, diɣenni dinna ad d-tbeggen amek Sṭif ma mazal-itt tejhed, ma ad as-iruḥ wemkan amezwaru neɣ xaṭi. L'USMA tettabaɛ-d, le CRB tettabaɛ, Lmuludya n Wehran tettabaɛ, ttqerribent-d merra. U la JSK diɣen tesɛa les matchs en retard, mais xas ad ten-turar, ur seɛɛun ara, ur ttekkin ara di lmizan, axaṭer ass n 10 n ɣuct, ass n 10 ɣuct, ma aṭas ad ternu sin les matchs ad ten-turar la JSK, ama d les matchs en retard, ama d les matchs tilɣuɣa. Donc, ur tetturar akk timliliyin-nnes lweqt-agi, tiyiḍ avancint deg wayakini. U lweqt acu ɣef 10, axaṭer le 10 août, ilaq la FAF, ilaq ad tcommuniquer i la CAF ismawen n trebbuyaɛ ara d-yekkin di teqbuct n la CAF akked la Ligue des Champions. Ɣef wayakini tura ad bdun leḥsabat, leḥsabat imeqqranen, u diɣenni le jeu de coulisses, akken qqaren akkenni, ma d uraren, wa yuraren, wa ixesren, wa irebḥen, qqaren-ak d yiwen n llɛeb, ḥaca les spécialistes i s-issnen, d wid i ten-ifehmen. Voilà, d waki kan i nezmer ad d-nini ɣef tilɣuɣa. Azekka ad neqqim yid-wen, bien sûr, ad netbeɛ timlilit akkenni n la JSK akked, voilà, la JSK akked Relizane. Ad ɛiwdeɣ ad awen-id-fkeɣ ismawen n wid i d-ikonvoki Denis Lavagne, d wiki i d-tettwalim dakini: Benbuṭ, Remḍan, Ayt Ɛebdeslam, Tizi Buɛli, Suyad, Ben Crifa, Mibarki, Kerrum, Ḥedduc, Ben Cɛira, Uqasi, Ben Ɛebdi, Buleḥya, Harun, Ṭubal, Nezla, Ɛerfi akked Bu Ɛaliya. D wikini ara yuraren azekka di Relizane, neḍmeɛ bien sûr ad d-awin les 3 points, au moins, les 3 points, 1 point, ẓẓay aṭas tura di le classement. Le classement, mbeɛd la 32e journée, ha-t-a, dakini, d-fkan imezwura, Sṭif attan deg umkan amenzu s 61 tneqqiḍin, CRB tettabaɛ-d 60 tneqqiḍin, meɛna tesɛa timlilit yettwawexxren nettat akked la JSK. Mbeɛd tettabaɛ-d la JS Saoura s 58 tneqqiḍin, ur tebɛid ara. L'USMA Alger, 53 tneqqiḍin, tesɛa un match en retard d la JSK, ula d nettat ur tebɛid ara f le podium. L'MCO, nettat diɣen ur tebɛid ara f le podium, attan deg umkan wis xemsa. Lmuludya n Lezzayer i ibeɛden s 50 tneqqiḍin. La JSK attan deg umkan wis sebɛa s 49 tneqqiḍin, meɛna tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil. Rebɛa temliliyin n leɛḍil, amek ara d-ilint, ma d-ilint neɣ xaṭi, de toute façon, ur ttpuzint ara di le titre di les compétitions africaines. Yezmer lḥal ad tawi le championnat la JSK, mais ur neẓri ara, ay ma turar timliliyin-agi ara ifakken normalement, fakken le 23 août. Meɛna le 10 ilaq ad communiquer ismawen n tidak ara d-yekkin, voilà, ara d-yekkin di les compétitions africaines. Donc, am wakken yezmer lḥal, ḥedd trebbuyaɛ ad teffeɣ champion d'Algérie, meɛna ur d-tekki ara di les compétitions africaines. Yezmer ad teḍru. Yezmer ad teḍru, axaṭer mazal kra n les matchs, ur neẓri ara tura, ad nwali ɣer zdat amek ara d-yili wayakini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawit isallen nniḍen, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad asen-teslem deg wayen yeɛnan tazmert, le bac akked wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Ass-agi d lferḥ, d lferḥ n warrac irebḥen le bac, ama dagi ɣur-neɣ, ama di tmura nniḍen, tmurt n Lezzayer, timnaḍin nniḍen. Ass-akini, dagi Tizi Uzzu, ffɣen-d kan lexbar, les résultats n le bac, ffɣen-d warrac irebḥen di tkeryas, s lḥerraqa d wayen nniḍen, deg yexxamen d aslewlew, aṭas i iferḥen, bien sûr, wwin-d le bac. Dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, rebḥen azal n 78, ticcert 30, les candidats i irebḥen di le bac, c'est, yuli mliḥ, yuli mliḥ donc, amek i s-qqaren, yuli mliḥ le taux-yakini de réussite dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Akken diɣenni, atan yettaddan ccix, ccix yettaddan lmeɣreb, ad iqbel Rebbi taẓallit n lmumnin s waṭas n ttwab d lḥasanat. Nekkni ad nkemmel isallen-akini, aɣ-yeɛfu Rebbi. Donc, voilà, donc, teffeɣ-d dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, llan wid d-iwwin les moyennes yulin s waṭas, gar wid yulin, amezwaru i d-iwwin la meilleure note dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, qqaren-as Gaya Leḥwazi, n lycée Ṣeḥwi Ɛelǧiya Iɛeẓẓugen, d netta i d-iwwin la meilleure note, 19,22, d wis tlata di tmurt n Lezzayer, d wis tlata, xaṭer llan wiyiḍ i d-iwwin di Wergla akked Msila, une moyenne 19,24. Donc, Gaya Leḥwazi, ad s-nini mebruk fell-ak, mebruk akk wid irebḥen, azal n 209 n warrac d teqcicin i d-iwwin une moyenne n 17 ɣef 20 daki di lwilaya n Tizi Uzzu. Azal n 56 n warrac akked teqcicin i irebḥen le bac s la moyenne 18 sur 20. Dagi d les chiffres i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu di la page Facebook-ines, ɛla ḥsab akka i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tenna-yak Belqasem Rosa n lycée Daḥmani Muḥemmed n Buɣni, 19, ticcert 11, akked Buǧbla Anya, dima lycée n Ṣeḥwi Ɛelǧiya Iɛeẓẓugen, 19 ɣef 20 i d-wwin le bac. Au niveau national, le taux est de 61,17%. Nekkni ad d-nini akkit mebruk fell-awen, mebruk i warrac akkit i irebḥen, wid ur t-id-yewwin ara ad t-id-awin ncallah ar zdat, ur ilaq ara ad qeḍɛen layas, akken qqaren, llan wid ad t-iɛiwed, ad t-id-yawi avec une très bonne moyenne ara s-isemḥen bac ad yexdem les études universitaires timeqqranin n wayen ara yebɣu. Donc, ulac, ḥader ad tqeḍɛem layas, wid ur t-id-yewwin ara. Wid t-id-yewwin, mebruk fell-asen, gar-asen wid i d-yewwin, yessawel-aɣ-id zgelli Ṣaleḥ di Saɛida, yenna-d azal n tlata n warrac d teqcicin di twacult-ines i d-yewwin le bac, ihenna-ten, donc yenna-d bien sûr je les félicite, u nekkni on les félicite. Voilà, a Ṣaleḥ, ad wen-nini mebruk akkit, ad nini mebruk i waki-nwen i d-yewwin le bac. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit ɣef kra iɣeblan nniḍen, iɣeblan nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, xas yella lferḥ, ad t-isdum Rebbi, yella wayen iqerrḥen diɣenni, ad yenqes ncallah, u ad yeḥbes. Wakken akken teẓram, d aṭṭan le Covid yettkemmilen di tmurt-nneɣ, yettali, yettali mkul ass, yettali, yettṣubbu ciṭuḥ, yettali. Ass-akini azal yeffeɣ-d sɣur taɣlift n tezmert neɣ le ministère de la Santé i d-yennan azal 1208 imuḍinen ijdiden i d-enregistrin di tmurt n Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi 14, ad ten-iṛḥem Rebbi, u 46 atnad en réanimation. Di rebɛa wussan-agi iɛeddan, azal n 4904 yemdanen i yuḍnen aṭṭan-agi n Covid di rebɛa yyam berka, deg wass n 19 juillet ar ass-a, donc 4904, d yiwen waṭṭan yettalin, xas nwala, yeɛni tebda une prise de conscience, ttḥadaren iman-nsen imdanen kra, xeddmen les bavettes, mais mazal, mazal, mazal aṭas n wid i d-yeqqaren ilaq ad ɛeddin ɣer le confinement total pendant 15 jours, ilaq ad t-xedmen. Llan wid yeffeɣ-d même lexbar di tama n ddayra n Buɣni, ma dɣa d ṣṣeḥ, ur nvérifié ara mliḥ bac ad d-naf ma dɣa d ṣṣeḥ, ad yili mlalen, amek i s-qqaren, les présidents d'APC n rebɛa tɣiwanin, donc iselwayen n tɣiwanin akini, nnejmaɛen bac ad décidin ad xedmen un confinement n 15 yum di tɣiwanin n Ɛsi Yusef, Buɣni, Bunuḥ akked Mectras. Ur neẓra ma yella wamek zemren ad xedmen nutni anda nniḍen ur t-xeddmen ara, ur neẓra amek ara d-yili. Yeffeɣ-d kan lexbar akini, ma dɣa d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, mazal ur t-nvérifié ara. Mais aṭas n wid i yeɣɣaren bac akkenni ad d-yili un confinement général pendant 15 jours, d aya kan i izemren ad yessenqes aṭṭan akini. Aṭas n tudrin, aṭas n tɣiwanin i yettwanḍerren s waṭṭan akini, d lɛali, d lɛali ad d-afen akkit ttawil i wayakini, bac ad yeḥbes waṭṭan-akini. Surtout heddren ɣef le variant Delta, ayakini, qqaren-ak ur d-yettak ara akk les symptômes, ma yeṭṭef yiwen dayen, am akken ad t-yexneq, ur yezmir ara ad as-yerwel. Donc, voilà, d yiwen waṭṭan yettneqqilen rapidement, ama d les moyens de transport, ama deg wayen nniḍen. Donc, ilaq, amek i s-qqaren, leḥder, leḥder akken ma tellam, ttḥadarewt iman-nwen, xedmet les bavettes, mu tsellem ara f abɛaḍ. Ulac leḥya deg-s, axaṭer d aṭṭan i ixedmen akkenni. Il faut pas, il faut éviter diɣenni anda ttregroupin yimdanen, c'est difficile, c'est des lieux anda yezmer wa ad iseṭṭeɛ i wa lehlak. Ttawiwt yid-wen le gel-nni, le gel, bac akkenni diɣenni ad tesbezgem ifassen-nwen, u ad tenɣem le virus akkenni. D wagi kan i s ara nfak, voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad nwali une dernière fois ma yella kra n wejdid i d-yeffɣen ar tura, ad nuɣal ɣur-wen. Ad nini kan aqcic-nni Iɛeẓẓugen, ilemẓi, ad s-nsemmi aqcic neɣ ilemẓi Iɛeẓẓugen, Gaya Lḥwazi, i d-yewwin une bonne moyenne, une très bonne moyenne, d wis tlata au niveau national, 19 ticcert 22 ɣef 20, n lycée Ṣṣeḥwi Ɛelǧiya, temdint Iɛeẓẓugen. I tikkelt tamezwarut i d-yeḍran ahat wayakini, teḍra-d une synchronisation, yessawel-as-id uya d aɣlif n leqraya, le ministre de l'éducation, yessawel-as-id, yefélicite-it akkenni, ula d netta yerra-yas, bien sûr, yessefreḥ-it, isem-is atan sur internet akked uqcic akkenni, akked wiyaḍ nniḍen, Facebook, yesmeḥ i waṭas n yimdanen bac ad féliciter, wa ad yeféliciter wayeḍ. Voilà, nenna-yas ad tt-id-nawi takini. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad nkemmel. Dima ɛla ǧal n waṭṭan akkenni n Covid, aṭas tiɣriwin i d-itteffɣen bac akkenni ad ḥebsen akkit les regroupements, y compris les marches-nni i d-ittilin deg wass n lǧemɛa dakini di temdint n Tizi Uzzu. Gren-d tiɣri bac ur d-ittili ara wayaki, xaṭer mulac aṭṭan aṭas ara yeṭṭef deg yimdanen, umbeɛd les hôpitaux yeṣɛeb fell-asen ad qablen kullec, yeṣɛeb ad qeblen imuḍinen. Donc, ulac am lḥadra bac ur ttaḍnen ara yimdanen. Ad fakkeɣ s wawal uṭerḥem, yiwet temɣart lbaraka yewwḍen leɛfu Rebbi, d yemma-s n yiwen weḥbib, Ɛebderreḥman, d yemma-s diɣenni n Ɛmer, ad tt-iṛḥem Rebbi, wasen-id-ifk Rebbi ṣṣber, akken ma llan, nutni akk d twacult-nsen merra, ma d nettat ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧennet, d ṛṛeḥma, nusa-d a Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, tewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, tedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu. Ad wen-id-ifk Rebbi ṣṣber merra, Ɛmer akk d Ɛebderreḥman, akk d watmaten-nwen, akk tawacult-nwen merra. Voilà, d-ifk Rebbi ṛṛeḥma, ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad fakkeɣ kan s yiwen wawal, ur d-qqareɣ ara d tiririt, ad d-iniɣ kan une précision, yella yiwen akkenni i ixeddmen winnat-nni, Farid-nni n volet toilette, Farid volet toilette, yebɣa ad xedmeɣ un débat yid-s. Ur xeddmeɣ ara, on n'a pas le même niveau, a winnatent. Qqim kan deg umkan-ik, qqim kan i les toilettes-inek, ad k-tent-isseṛwu Rebbi. D acu le débat ara xedmeɣ yid-k? D acu le débat? Il n'y a aucun débat à faire yid-k. Tettḥeggireḍ kan iman-ik, tettaṭakim am kečč am wiyiḍ, tettaṭakim les journalistes, des journalistes honorables i ixeddmen lxedma, ama zik, ama tura, taṭakim-aɣ-id, ama d nekk, ama d wiyiḍ, wid yettaṭakin les journalistes, nekkini ulac akk lehḍra yid-sen. Ad ten-tebɛeɣ mebɛid, mais win ay yessiwḍen ar les journalistes, nekkni neẓra amek i neɛteb, amek i nettneɛtab di leqdic-nneɣ. Nekkni, aṭas i s-yeqqaren nettabaɛ idrimen, ur nettabaɛ ara idrimen, nettabaɛ amek ara nessiweḍ kan ad nesɛu ttawil anda ad nexdem lxedma-nneɣ, ad nili di lfayda n wid ilaq ad ten-yaweḍ usali, ad ten-yaweḍ lexbar, ilaq ad ẓren imdanen, ilaq ad ẓren. Ma ur ẓran ara, timital-ik ad tettkellixem ɣef lɣaci. Donc, d aya kan ara k-id-iniɣ. Nniɣ-ak tamezwarut ay nneɛlat akkit winna, wekkleɣ-ak Rebbi, yezmer-ak Rebbi. Ma d ayen nniḍen, débat timital-ik, neɣ Ḥmed amehbul, neɣ Muḥend Azger, neɣ, xaṭi, il n'y a aucun débat timital-nwen, vous êtes, nekk ɣur-i, vous êtes des extrémistes, vous êtes des malades. Ula ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, a Farid, a volet toilette, ḥkiɣ i yiwen n psychiatre, vrai psychiatre, nniɣ-as i leɛnaya-k ad k-steqsiɣ, yiwen yewwi-d awal ɣef les supporters ugin ad d-bezzren idrimen i yiwet l'association i yettɛawanen la JSK. Nniɣ-as, alors akken ugin ad d-ɛni ad d-fken idrimen, ur sɛan ara, neɣ ur ssawḍen ara. Nniɣ-as, yenna-yas, les supporters akken iheddren kan di lfareɣ, wala ɣer 99% les supporters akken di Fransa, ar d les radins, d imecḥaḥen. Nniɣ-as, ata d acu i d-yenna. Nniɣ-as, nekkini, en tant que journaliste, mi ara sleɣ yiwen n lehdur am wakkini, bien sûr, je le mets en évidence. Nniɣ-as, wwiɣ-t-id, nniɣ-as, flan yenna-d, hata d acu i d-yenna. Netta i t-id-yennan, mačči d nekkini. Nniɣ-as, mbeɛd netta, d acu ara yexdem? Iruḥ, ulac akk anda ara yexdem live ad iyi-d-yerr, neɣ ad iyi-d-ikritiki, neɣ ad iyi-d-yessiwel, neɣ, nniɣ-as, iruḥ yekcem ar les toilettes, yeṭṭef-d la photo-inu, yerna-d une photo n weɣyul, ikellef akk iman-is akkagi, la photo, waki i ḥemmleɣ, mačči wakini ḥemmleɣ. Ɣef iman-ik, ur d-tuqiɛ ara. Nekkini, nekk, de toute façon, imi k-walaɣ amek i tettedduḍ, nekk ur k-ḥmileɣ ara. Ur ḥwaǧeɣ ad yi-tḥemmleḍ, d'ailleurs. Nniɣ-as, hata d acu i yexdem. Yenna-d à ce point, Nniɣ-as, wellah ar akka ixdem-d un live, walan-t akk yimdanen, yewwi-d la photo-inu, iger-itt ar unat les toilettes, hata, hata, nniɣ-as, imenasi ad d-iruḥ spécialement fell-i di Fransa, ur ẓriɣ d acu ay yexdem, ma d ay assassiné neɣ d acu, nniɣ-as, ur ẓriɣ ara, yenna-as, ad n-ruḥeɣ, yettgalla, kettben-d yir awal fell-i, d yiwet la page akkenni, apparemment teḥbes, ur ẓriɣ ara, akken d-nniɣ awer d-tuɣal. Donc, nniɣ-as, hata amek, yenna-d waki il est malade. Yenna-d il est véritablement malade. Waki c'est un psychiatre. Donc, a winnatent, ruḥ ad tdawiḍ iman-ik. Ruḥ, xḍu-k i wid yessnen xir-ik, neɣ wid yetturebban xir-ik, au moins. Hadi hiya, nekk ur k-in-qqareɣ ara yir awal, keččini tuqmeḍ-d, mazal tettkemmileḍ, tettaṭakiḍ wiyiḍ, teskecmeḍ-d taddart-iw, teskecmeḍ-d tura lɛerc, winnaten. Ad k-iniɣ yiwen n wawal. Nekkini, zizi-k neɣ dadda-k, anda yella leqder, ttwaqadreɣ. Anda ulac leqder, netteffer iman-nneɣ, nettbeɛɛid. Anda ulac leqder, ur nettɣimi ara. D waki kan ara k-in-iniɣ. Ḥmu, uqem, hḍer, xdem-d, mobiliser-d yid-k neɣ ayen, ur tettɛeddayeḍ ara. Iḥeccem-ik-id Ṛebbi, lḥaqiqa, iḥeccem-ik-id Ṛebbi. Tamezwarut, tenniḍ imdanen d imecḥaḥen, ay xaṭer ugin ad k-id-fken idrimen. C'est grave. Tis snat, bac ad yi-d-terreḍ s tin n leɛqel, ad d-tiniḍ yeffeɣ-ak-id wawal, u mačči akken i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ad d-tafeḍ une explication, ad d-tḍelbeḍ ssmaḥ i les supporters. Tgerḍ-iyi-d gar wallen-ik, tura ad ak-mleɣ, txeddmeḍ les lives, d acu les lives? Ma txeddmem les lives, ilaq ad sɛun lfayda i lɣaci, awit-d lexbarat, awit-d, akka xeddmeɣ nekkini, xedmut minimum point xeddmeɣ nekkini, c'est déjà bon. Keččini truḥeḍ, tkecmeḍ ɣer les toilettes, tewwiḍ live dinna pendant 30 minutes, ur tesseḍḥiḍ ara, ur tesseḍḥaḍ, ur tenneḥcameḍ, bac ad d-tewteḍ deg-i, bac ad yi-teddinigriḍ, voilà, ad yi-tgezreḍ, u ad teskecmeḍ taddart, lɛerc, nnas kerhen-k, uqmen-k. Win yebɣan ad iyi-kerh, ur s-ṭṭifeɣ ara ifassen. Win yebɣan ad iyi-iḥemmel, ssawalen-iyi-d, ssawalen-iyi-d yimdanen. Ssawalen-iyi-d, ur xeddmeɣ ara les lives tineggura akken, pour des raisons personnelles, mais leqder, anda yella leqder, nesɛa leqder, anda ulac leqder, am anda telliḍ mital-ik kečči, bien sûr, ulac leqder. Voilà, ǧǧiɣ-t wawal-agi d aneggaru bac akken ur ttqelliqeɣ ara wid aɣ-ittabaɛen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.